Ara, sabong, para ken ka. Sa anak pa'y laan natay. Sagsagutan na kon iti sabong. Sana nga. Diyak ka sa pulan day taas sabong. Ijay sementeryo ti pangipanam iti day taas sabong. Kababain ti kastangar aramidem, Ara. Anyala ang ti sawan ni Loreto iti kasti nga inaramid mo. Uray met asino a babae adi adal akas kanyak ananang. Imposible adi agpungtot iti kasti a klase ti lalaki. No di mo kayat ni Loreto kasaritam iti nasayaat. Sana kas tabas-bastusam kit din di tao, Ara. Mangibabain kay ti kastang aramid mo. Oh, gisikan ti makiasawa kan kuana no kayat mo manang milita. Ha? Huston, ikateman ti kasta nga ukalim. Natangsit ka sumungsungbat, Ara. Saan anasaya at ti kasta nga ukalim? Makapasurun kayo mat ngamin. Isakit sila unay day di nga agtataho. Di adala, nga may sila nga agtataho ti pakiasawaak. Yaks! Never! Ara! Taho. Ay, ayaba man ni Loreto, tagumatang ta iti taho ala ko na, Ara. Makapangpanganak kat. Taho. Sikan ati mga yabno kayat mo. Yak! Makabakbak kwarak no siya. Makapadurman lang arudin jay lako na. Pati jay aglaklako, kadiri, yak! No di mo kayat saan lang. Di kan sumanao di ta, Ara. Anya ka kadi. Loreto! Taho man ditoy! Naimbag man, ta di mo pa'y malagip dagawin di jay lugar yu, Loreto. Na-enjoy mon samat ng tinagbakasyon dito yu lugar mi. Di nakpay ngawin palubusan ti uliteg ko. Tawan ti kadwana. No, sumangpet ti anak nang aggapo ija abron. Sakto ka no agawi di ti lugar mi, Milita. Ah, kasta ka di? Ay well, ada ka din ni ading mo? Ay, ada. Nagpupok iti silid na. Di matla rumwarday dyan no ayabak. Kasta ka di? Pakited mo tumalakin kwanan da ito, Milita. Mi, nabalkot mata regalo. Loreto, panagkunak. Sabda nga mo na pagdadatunan di kabsat ko. Kababain ngamin unay kan. Bastusan na ka ngamin unayan. Okay lang, Milita. Amok ang mawatan nagtumot lang ni Ara. Amangan no italang dayjay. Masursuro nagtumot la siguro nga ayaten. Ay, da kamin ti mababain. Gapoy ti aramidan ni Ara. Pasensya amla ko man ti kabsat ko, ha? Wen, awan problema iti dayta. Basta pakidanon la kuman king kuha na ngay ayataklat ta. Nga uray kasjay ti kinasuplada na, ha? Nagluko kan, Ara? Apay nga ngaimbol lang mo ti regalo ni Loreto kan ka. Ibasurak tupay. Di ka man nagkasta-kasta. Nagrigrigatan na lakit di ginatang daytoy. Tano jak agbidot. Tangingina na magic pilo daytoy. Ay na, jak pagtatakkunan ti regalo ti may isang agtataho manang. Sikan ati mangidulin iti day tano kayat mo. Agayat launay ni Loreto kan ka. Kasta ti kunana kanyak. Di mo man sang kaulit na ibaga day ta, manang Milita. Masurunak, madadaan lang ang taldaw ko. Adda ni Loreto. Sarungkaran nakakanaw. Sangwam ka day. Saan? Anya kumaaga po asangwak nga. Jak pagan ano nanang. Uray, tadamot ni manang Milita ang kasarsarita na. Ara, amom. Dayawak man ti kinasingpet ni Loreto, anak ko. Nadayaw abaro. Nagagut. Ken madlaw anatak ng alalaki. Ni manang lako mga minan ti Arman na saan kat asyak. Feeling mat ngamin day ta alalaki. Nagadong Arman na, syak pay laang. Ha? Amo na kumamit ang ibagay ti kinatao na iti Arman na. Kay pada na kuma-vendor laang saan kat asyak anakaturpos iti koleyo. Nalabos day ta aki naman nagtagibasit mo, Ara. Pudno anakadal ka. Ngam saan kamat aboard pasar.
Kasano ang makatrabaho ka? Wen ka di kay madanagan. Agtay kak tumanan iti board exam. Patyak ang makapasa akton nanang. Ala, sumrat ka man Pasensya ka na, tanailit lang ti silad nga ababanga. Okay lang. Sa anak mat anarte, Ara. No kasta. Agmay-may saka lang dito'y dagos mo. Wen mani? Kasta ka rin. Ara, I love you. Ara, Mani, amangan numailaw anta. anya ko ma. Ikasar ka man. Di ka baybayan, Ara. I love you, Ara. I love you too, Mani. I love you. Andak mo nin, Ara. Ay na, namiss ka unay, Mani. May saal daw la saan ta nagkita. Kailiw ka una yan. Isurog niya yung mayak. Taong mo akailan na una yan. Alang, irikap mo dagos diri daw. Tamangan mo da makakita ka tata. Anya kumanod na makakita ka datan. Agpada tamot a single. Kwa. Amo matang lagi titang tao. Nalaing da agjesmis no da makita ta. Diyak kaya ta sismisan da ta, Ara. Maturog ka di dito'y dagos ko ita. Saan? Tada peramida ka balay. Ay, kunak no makaduha ka ita, Rabi. Di ka madanagan. Dahil doon nagasawatan. Saan tanto nga agsinsina? Agkoy-koyog tanto ka na yun. Sa bagay matkit di Amom, jak mailadawan ti kinaragsak ko. Ngamin, padak a professional tinagbalin anobyo. Ken, agbalin to nga asawa. Nung kasano ti kinaragsak mo, nakarakaro pa kanya, Kara. Ngamin, kasyan ka tinagbalin ng nobyak. Dinak to nga tayo sukat iti sa bali. Apay kung mga aramidag ti kasta. Ay ayaten, Kara. Iso adyak marami ti bagbagam. Sumbata mo na, Mani, please. Apay nga ta, di na sumbatan ti cellphone na. Nakaturong nga ta. Nabati na nga ta ti cellphone na. Wanuan niya. Out of coverage mo, ten. Idayal ko manan. Awan na talaga. Naidapan ti cellphone na. Apay nga ta. Kuna na ngamin ako yogan na ngagawid iti balay. Tanalpasan ti review mi. Apay nga tan. Talaga nga awanan. Di nakrep-replyan ni Manny. In-text ko pa ikan ko na ngagkita kami dito terminal ti boss. Ngamawan dito ay. Apay nga ta. Anya taramida. Ara! Ara! Di man nakmani. Kunakla no linipat na ko. Thank you. Pasensya ka na. Makumikumak namin. Tado ti dimtang nga sa ilim eh. Kasta ka di. Kasano? Agawid kita. Sumurot ka di kanya. Sorry. Awan namin kadua ni Mama ang mga sikaso ka lagi ti sa ilim eh. Intong maminsan pala bigat ti awid na. Kasta ka di. Sumarunok tulangan, okay? Amom nga ti pang surutam kanya. Nalakalang day Tara. Nalakatagsabong. Basta itid mo kanyak ti address mo ha. Tamapanak to no makaawid dagiti sa ilim eh. Okay? O sige. Umawag kan to ha. Well, Nara, promise. I love you. I love you too. Purayak ti umay mo iti lugar mi ha. Tayam amo ka kadagiti dadakkel ko kanti kapsat ko. Nukas na. Kanayon lata dito'y balay dayjay nga agtataho.
nga uray idi awanak, nanang. Wen taam mo mat asukin na ni manang mo itilako na at ako. Isuda ati kanayon nga agsarsarita. Tiket di ko nana, siyak tigagara na. Gamalas na, taadan ay ayatak. Anyat kayat mo asawan. At danobyo. Wala nang, padak matla a professional. Anya. O sige nanang, tain nakagload, at daawagak. Ha? Sika? Apay, anyat gagaram? Kwa. Agpasyara ko maara. Sorry, nga makiasawa akon iti mabiit. Addan nobyo, Loreto. Iso asardingan na kon. Mabalin? Oh, Loreto! Sumrag ka! Umay ka! Thank you, Melita. Ala, panawan na kamin ka ni Loreto diti salas, Ara. Adda na pataga pagsaritaan mi. Ara, anyat mapaspasabakan ka. Itay pa'y laparbangon abakwar ka abakwar. Apa yan? Masikugak nanang. Agduan ambulan tinawag. Anya? Masikog ka? Nakaalaam iti sikog mo. Ni Manny, professional matlakas kanyak nanang. Namamo kigay syudan. Kat, ayan na nga rudan. Inawagamon, imbagam ti kasasad mo. Intex ko, ngam awan sungpat na. Anya, kat kasano nga rod itaan. Mapantay di syudad, tainta sa pulan ti bagbagam anobyom. Kuha nanang, diyak ka muna sa dino igay syudad ti balay da. Diyak pa'y katamo no balay da, wano agab-abang dalaang. Anya, ay sus, kasano nga rod daytan, anak ko. Ne, addan sa Jacobsat mo nagkapoy siya ili. Kadwa namat ni Loreto adimtang nanang. Nagkapunda nga ta. Kan, apay anag kuyog da. Nanang, aday pudno mi ka ni Loreto. Loreto, si kanti mangibag ka. Nana. Agayan ayat kaming ni Melita. Ha, Uwe, nanang. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi. Inlimad mi laang gada kayo ti relasyon mi. Ang saan kami pa lang agkasarita. Ngamin, lepasan kanupay ni Loreto ti may sa semestre iti kolehiyo. Adi na nailepas. Apa man na makagradwar, isunton ti panagkasarmi. ha, no kasta, nagadal ka iti kolehiyo, barok. Wan na. Ngamjak na ilipas, tanagsakit ti inak. Iso ano gurno nga kiti pagtuloy ko nga agadal. May salaang mitkit di asimestren Kat apaman ang makagradwarak, ikasar kuntun tanak yo, nana. Nakapasngay kan ara. Nga maging gayta. Di pa'y nagpakpakita apulos ti nobyom. Makumigom ngamin manang. Di na lamay sa paran ti may sangal daw pa ng sarungkar na kada kayo iti anak mo. O may tumit lang ang dayjay manang. Ay kat, sapay la ko mga rod, ara. Happy graduation, honey! Agyaman ak Melita ni sikat may isang inspirasyon ko. Isa nakaturpusak. Ay eten ka. Ay ayatan ka mat, honey. Dawatin tayo ti Diyos.
Asapay la ko ma, tama ipasak ti board exam. Kat maadaan na kadagos iti trabaho. Well, Loreto, kan amo ka kabailam dayta. Makapasakan to, honey. Oh, apay ngagsangsangit ka, Ara. Anyat mapaspasamakan ka. Nanang, jak manin nakapasa iti board exam. Anya, awanin tinamnama. Maudin da ang chance ko nga exam para iti board. Ngamjak matlata na ipasa. Kasano pa itan, nanang. Anyan, anak ko. Ala, talaga siguro asaan mo agasat. Sana bale, ta makasapol kan tupay mo't siguro iti trabahom. Nga oray saan ka aboard passer. Ti may sapay apagsangitag. Ti ama ti anak ko. Linipat na ko. Diyak ang mo ti pang sapulakan ko anay jay syudad, nanang. Kasano kami paitan, nanang. Ala, agrobot ka, tainta sa pulen tinopium. Kuyugan ka, anak ko. Sige man nga rod, nanang. Dito'y idit ayo yang mikin ni Manny, nanang. Ngamdyak ka muna sa dino abanda ti balay da dito. Agdamag ta kadagiti tattao dito, anak ko. Di aglakla ko iti barbecue. Agdamag taken ko na. Wala nang. Excuse me, kapsat. Mabalinti agdamag. Anya day chay, kabsat. Amamuyo ka di daytoy atao. Daytoy tiladawan na. Mani tinagan na. Nay, apay. Adda kadimot atraso ni Manny kada kayo, kabsat. Ay ikwa. Adala ko man napatang nga ibagami kan kwa na, kapsat. Ay nakabsat, nakabalo dun. Natiliwan ngamin nga agar-aramat, ka naglaklako iti may parit nga agas. Iso nga imbaludan. Anya? Kasta aya. Ay sige, kapsat. Agyaman kami. Agawit tayo, nanang. Anyan. Una yun, agasgasat yu iti apo ko, anak ko. Anyat kayat mo ayamat! Di mo mat kayat tagatas! Ay! Tagpungtutan na katalagan! Di mong tantanak mo. Awan ang muday ta, Ara. Kasano? Nakamangmangit! Di namat nga rod kayat tagatas! Nabanog ako na mga salsalakan ko, ana! Nalala, sublatan ka mangisala ka ni baby. Umay kan, baby. Gusto naman. Di si Mardengan ng sangit. Ay, umanungat kan tumat. Siyempre, makitut yung anak mo. Apay nga ung tamaya. Manungal dawan nga umanungat ka, Ara. Pasensya kayon, manang. Yung aborido ak ngamin. Awanan paggatang ko iti gatas ni anak ko. Tawan ba't ni ama na amang suporta ko maganpuan. Noon yaman ti kasapulam, ibagam kada kami kaninanang. Si dadaan kami matamang tulugan ka. Mabainak, manang. Ngamin, linamot ko amin na sinasawak iti kalabas. Mababainak kunay ka na kayo. Nangrunakin ni Loreto Anobio. Ay na, lipato mong tinapalabas. Awan mo ti sabali amang tulong kan kano saan ada kami akapamilyam. Kanuan gayam, agkasar kamin kan ni Loreto iti mabiit. Nakaapapal ka, manang. Ngamin, nasingpat ni Loreto pakiasawaam. Kat itapay lang. Kablaaman kan, manang Milita. Agyamanak, ading ko.
Di ka agsao iti patapos, ken di ka mang tagibasit iti padam a tao, tadi maamon anya ti mapasamak iti masakbayan. Bueno, gagayam, di taan tinagibusan ti pakasaritaan, dito idarama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ensoraat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Kasanuday tan anak ko. Kanayon kumot nga ipalagip kan ka nga agadal ka na imbag. Hanggang anya nga itinaramid mo. Kasanaon ti panagadal mo. Sumardangak pa lang, tata. Ituloy kong tulangan apaman amay pasngay ko ti anak mi kini Dennis. Mala, ipasyar mo taw ti kaayan-ayat mo dito'y balay. Takayat ko ang makasarita. Uwan, tata. Umay kamin to kini Dennis. Dines baraok. Anya ti plano yu ita iti anak ko. Duwala nga natawan. Makaturpos ko man ti kakaisuno nga anak ko. Masikug magaya main. Tata, hindi kay madanagan. Takalpasan ti panagpas ngay ni kasi. Ituloy nantun ti agadal. Ay, nasaya at ano kasta. Ngamin sayang ma tinarugyan na. Ngam tata, nagsaritaan min ken ni kasi ti maipapan iti panagkalay sa mi. Ket nakuna na, ano man nugot kayo. Agkasar kamin. Ha? Ay ayatek ti anak yo tata. Di kay madanagan. Tadyak to pasakitan. Ken kang runan ti amin. Jak to baybayan, tatang. Anya, masikaw di putot ni Romeo. Wen ka numare. Kasta mo ti damag dito'y purok tayaw. Kasta ka day, ha? Imina talaga day di ababaay. Sumayay. Ha? Kahit pudno mamaray. Kita ni nanang na. Nakitaray iti sabali a lalakay. Ay, agpada da iti anak na. Sayang, imbes nga i-guide na ti agadal, ay saan man, inununa na mo tigatol na, akas iti inana. Ay, Mare. imbaglaangan tasan akas jay ni Beyang anak kao, igagaid na ti agadal. Gaputaan mo na ti rigat may amang papaadal kan kwa na. Ay kahit, asino nga nga ti ama jay sikog na. Taga kabangibang sa kanunga ilay. Anya, ay katimbag ano ikalay sada. Tano saan ay saus, naspak ti raya-raya. Nay, grabeng, ngamapay nga awan pay laeng ni manang mau anak kao. Kanayon mo't amarabyan, nanang. Sa dino nga tamanin ay tinapnapananday di amanang mau. Siguro. Kadwa naman ang dagiti gagayim na. Isumot ti kanayon nga ibagana, tunggal damagan ni tatang. Kat nasaya at nga rud no dagiti gagayom na ti kadwana. Ha, maamuak lang at the boyfriend nagsagana kanyak. Aw, apay akanayon kamutan amarabyan si Kabeya. Ha? Adda ka di boyfriend mo, iso akanayon ka amarabyan. Amangan kidim at numakidedit kan. Saan nanang? Nagpasyar kami laang kadagiti gagayem ko. Kan may sa awan boyfriend ko. Nasayat nga rod no kasta. Kitaam ni kasi akasadaram. Masikaw. Ha? Masikog? Wan, nasikugan, tanasapa na ki boyfriend, sayo mga main. Ni, kasanon nga ti panagadal na nanang. Ay kat kapilitan na sumarda nga. Anyapin nga Iso aday tati kita manakaw. Pangaasim tay gaud mo ti agadal. Maamuak lang at the boyfriend mo makita. Nakasarita ko ni tatang mo kasi. Kasta ka di? Kumusta ti panagsarita yo? Saan ka di anak kaungat kan ka ti amat?
Saan? Kinapudno na. Nariknak ti kinasing pati amam. Imanugot adagos iti imbagak ng kalaysatan. Kasta ka di. Ay na, naimbaglakit din. Nakaragragsakak. Inton bigat. Agawid ak iti lugar mi. Kasaritak da mamakan papa. Ibagak nga umaydan. Tapno mapagsasaritaan tayo ti panagkasarta. O sige, mayatak iti dayta, Dennis. Anak kaw, napagsasaritaan men kadagiti naganak ni Dines. Akalpasan ti panagpas nga imaw. Ituloy mo ka na ti agadal. Wan tatang. Nakuna, ti ina ni Dines nga isuntok ka ti mga weri ti agbalin nga apo kumay. Nagsingpot at talaga ti ina ni Dennis. Awan makunakan ko na tatang. Wow, anak kaw. Iso ka nayon ka kumamit anasaya at kadakwada ah. Anya, agkasaran ni Kasay ko na maray. Wen kumare. Kasta mo ti imbaga kanyak ni kakarumyo idi na minsan nga aldaw. Kasta ka day. Siguro, bak nang dyan nakasikog ko na niya. Tsaka mo Ay, una yan day nga anak ni Marinida. Haha, 20 pa lang titawan na ng ikallaysadan. Siguro, nagkalaysada agawid ni Marinida. Wen siguro amare. Ay, nagubingan pa ilaang ngem nakiasawan. Ha, sayat a babae. Kanya nga rod nga no kasta talaga tigasat na. Narigat tagsaw iti negatibo mare. Ha, Nang runa ka dama babae nga anak tayo. Isuan na saysaya at nagulimag tayo latan. Apay akas tati lang ang anak kaw. Ada parikaw. awan tatang. Pampanunutag lang amin tinangag ko itay limabasak ijay tersena ni Nana Suping. Apay anak. Siyak ti pagsasaritaan da ijay, tatang. Okay lang. Pudnomat ngamin. Nasapaak anag pasikog. Basol ko mat ngamin, tatang. Andyan ti pada at taaw. Ang bayamon. Tinapatag awan dakes nga aramidem kadakwada. Dumteng to ti aldaw ama amiris dati kasjay nga ibagbagada maipapanken ka. Wan, tatang. Hindi kayagdanag. Saan ko nga ugali ta agimula iti sakit tinakam, iti padak at tao. Nay, tangat rabiain, ngumawan pa'y lang ni Bea. Sa dino nga tamanan tinapnapananday siya nga anak kaw. Sinalbagkit Ah. ni. Jakla pampanunod. Nabartek ka, Bea. Abay ko man na bartag jak magdumaw daw at iti kwartang ibartag ko kada kayo. Alay ko. Kano pa'y anasursurom tinaginom, Kan apay akasta ti panagsongsong bat mo kanya ka? Sige! Tung pandak pa'y. Aging ka madatal ti rupak. Amin kayo matkat. Kasta ti paglaingan nyo. Magpapada kayo amin. Anya. Apay anak ko na maaparikot mo ti anak mo, Maray. Ay, wan maray, gaputakan ayon mo tin nga agbartag. Ha? Kanayon ko nga ibagakan ko na. Ano adda parikot na, ibaga na kanyak. Ngam tunggal agdamagak, awan ko na namag. Ay, mapiktaran ti panagadal na ano kasta. Ay, wan nga ron maray, dayta ti pampanunutag. Duwalaangan atawan agturpusan, agam kasya matar aramidan na. Baliiwam ako, Maray. Amangan kitdimot no adda parikot na adi na maibagakan ka. Aw, apay ngagsangsangit ka si Kabeya. Nanang, Apay ngagsangsangit ka kunak. diyak ka mo no kasano nga ibagak dayti kada kayo. 2 bulanan nga ilimlimad ko daytoy. Anya. Masikugak nanang. Onya! Pagawanan dak ko ma. Impagarup ko
bulakit din nga igagaad mo ti panagadal mo. Ngam saan mo't gayam. Dualangan atawan, agtorpos kan, nga manyak inaramid mo, nagpasikog ka! Ala, pumanaw kay ti sangaw. Pangaasim beya, pumanaw kay ti sangaw, tamangan noan niya taramidakan ka, pumanaw kan! Anya ti planom ita. Nanang, Ayabam ti boyfriend mo dito balay. Takasarita may kinitatang mo. pagkawanandak ko mamanan. Ngam awan ti maiparang ko kada kayo nga ama to'y sikog ko. Anya! Kinapuno na. Data ti makagapuno apay ang nagbarbarta kakiti kalabas. Gapoy tinamwak ajak ni namnama. Anyat kayat mo asawan. Inayat ko ni Clyde. Inted ko ti amin kan kuana. Ngam naladawon ti amin idinamok nga dagayang pamilyana. Anya! Unay kakit din. Di ka na nagpampanunutan, Beya. Ay, unay ka na nakaw! Nay, si kamot gayam kumare. Ay, pumayak man pala dito'y balay kumare. Agpalami isak man pay. Apa yan? Kasla kanayo na napudot ti ulom. Ay, wan maray. Jakam mo no anya teramidag. Agkakanat ti parikot ka. Hay, Jaklay pagarop. At ti ama ti sikog ni Beya kat pamilya dumat gaya man. anya? Day tatipod no maray. Iso nga. Ay, matayak iti konsumisyon maray. Ay, unay mutten dya anak mo. Apay ngay akastamot ng ti inaramid na. Naki-boyfriend lang arudan. At dapay asawa na. Wan nga ron maray. Kaslasaan ngagpampanunot. Iso ajak kasarsarita. Amangan no anya pa'y ti maaramid ko kankwana. Igapoy tinalabos apong tutkaw. Anya? Ay na, day tanti bagbagak kan ka kumare. Idini ka si tinagsikog, kasta una iti pa ng chis-chis mismo kan kwa na. Anya nga ita? Naimbagpaikat kan ni kasi taing kasarda. Agam tanak bungay. Ay, isoan narigat agsasao iti sana nasayaat. Nang runak at babae dagiti anak ta. Ay, mare. Kumusta ti balik eskwela anak kaw? Nasaya at lang tamang tatang. Iso na lang. Ta medyo maikawa Gapo iti makatawan ang panagsardeng ko. Kastaya. Malado sam. Amo ka kabailam dayta. Saan lang para kan kadayta. No dikit para iti anak yo. Wan tatang. Aywan gayam. Damag ko ama si kano ni Bea. Jay anak ngayon ni Auntie Luisa. Kastaya. Wan tatang. Iso matiag dinamag dito ayan tayo. Ngam, kisaan anasaya at anangag ko. Pamilyado ka nung mati ama jay sikog na. Anya. Ay, kaasimat ni Bea. Nay, si Kama ti masabat kaw, kaka Luisa. Ay, uwan kaka. Nay, kasla kawas mo dayta imut mao. Uwan, kawas ti masikaw. Napanak gimatang iti kawas ni Bea, kaka. Ay, kasta. Kinapudno na, tunggal masabat kayo. Bakarik na ak iti baen, gapo iti nalabas, apan nagsasaok iti may papan iti anak mo. Pakawanan na kumakaka. Amok ang napasakitak idini kasi. Kastamutin kan ka. Angam na amiris ko itan, asaan anasaya at dagijay nga imbagbagak. Nang runa ket ti anak kumeten ti makapadpadas iti kas iti napadasan iti ti anak mo. Naimbag pa'y kinni kasi
Taing kasarda. Ngam ti anak kaw. Masikaw nga awan mo't maiparang na, nga ama ti sikog na. Naimbag ka pa'y kasi. Adda asawam akadwam amang padakkel iti anak yu. Ngam siya kag may saak. Ay, anyangay nga rod kat adaditan. Awatam tinagbanagam. Aywanam kit diti sikog mo. Wen matkit di Ngam nasakita na kiti husto. Inayat ko iti kastaunay tinubyok. Gaputan ni namnama kada kami aging katinggana. Ngam saan mat gayam. Naladawan ti amin idinamok nga dagayam asawa ken anak na. Be, Naimbag ka pa'y. Tauray na sapa na ki asawa ka. Tinakderan na ka ti ama ti anak mo. dayta ti pagyamanak unay. Gaputan na pudnumat ni Dennis kanyak. Kat ita, iso pa yun ti mangipapaay kadagiti amin na kasapulak iti panagadal ko. Ay na, naggasat ka talaga kasi. Apalan ka launay. Nay, kasay, nagkapuam. Nagapuak iti pagadalan nana. Ngam di magasak biit iti balayo. Sinarong karak ni Bea. Ha, kasta ka day. Kasay balasang ko. Ay na, pasensya ka kuman kadagiti na isaw-sawang ko kun kay ti kalabas. Amaw, napasakitak tiriknam. Saan laanam na minsan? Ha? Kinapudno na, tunggal masabat ka. Mababay na, gapu iti panaglablabos ko idikan ka. Amaw, nasakit na akong buka niya. Gapu ta pinababainan ka pa'y iti kaaduan. Angam ita, nakarkaro tinapasamak iti anak ko. Ay na anti, saan yun apanunutan day jay? Tinaskan, kat aywanan na ti sikog na. Ha? Kasi, anya da kita imot mo. Nagdadakkel mo tabag. Kwa, baby dress dagitoy, Bea. Kanda dumapay nga usaran ti maladaga. Ha? Imbagla saan yun agatangan. Nadalos dagitoy. Inlabak sakbay nga inyag ko. Ay na, agyaman ako unay kasi. Dakkel atulong daytoy para kada kami. Awan anyaman na, Bea. Amok tirigat tikaskan kang agdadamo nga agsikog. Ay na, agyaman kami launay balasang ko. Pudno ti ko na ni Bea. Dakkel atulong para kada kami da itaw. Ngamen, uray kawusla ang ti Bebe. Nanginaitan apanawan. Pudno day tanti. Iso nga inyag kunda kita. Imbagla ang makatulong. No may tibkol ti pada matao, tulungam at tumakder. Tapno makabangon. Di mo katawaan, wan uyawan, tama nga nagsublikan ka dagita nga ar-aramidam. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Nakapimpintas ka, Alice. Aday ta ka manan. Bulaan nakmanan ako nak. Saan man? Pudno ti magbagak. Nakapimpintas ka. Makay-ayo kit kitahan ti rupam. Agnobyo talang aro dun. Ngamkastapay lang ti bagpagkam. Uwan tapno kaslagar aramaklatakin ka. Alice, my love. Ay, yan. Amom, day ta tinakainlavak kan ka. Nakalalailo ka launay. Kan nakasingsingpat ka. Sa anak siguro na makasara kitikaskan ka, Jojo. Oras siya, Alice.
Jak tumutin makasara kiti babaya kasken ka. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Jojo. Agasam na ita, Jojo. Madlawan ragsak ka. Siguro, nagkuyog kayo mananjay nobya man ya. Wen, Mang Rohel, nagpasyar kami di kalman. Ay, agasam na ita. Very sweet ka mo, tijay nobya man ya, Jojo. Gagangay na Mang Rohel. Gama mo, madlaw man na nasingpet ni Alice. Ay, talaga Mang Rohel, awan makunakin ko na. Kadagiti amin na nagbalin ang nubyak. Isunti kasing putan. Kan siyempre, kapintasan para kanya. Ay, wala. Ato nga rod ti mga ibagbaga akas lakano artista dyan nubyam. Wen nga rod. Kastamot lang ti bagbagada kanya. Agasam na itagay. Talaga nagasat kakadkwat na. Tabalaksid ang napintas, nasing putpay. Uy, baro day ta kwintas ka na ritos mo, Sika talaga, Tess. Tila madmadlaw mo. May kawag ngamin. Tasigod mo't nga awan SM mo ita alahas. Ngumita, makadlawak kon. Ay, narigat mo't ano jak isuot ti regalo ti ay ayatet. Os? Talaga? Rinigalwan na ka man ni Jojo? Wen, friend. Ay, talagawat ni Jojo, Manmano ti lalaki akas kinkwan, Alice. Very loving kin ka. Saan na pa nagpalastog? Ngam, wen. Dahita ti pakaragsakak unay. Ta nakatumpo nga kiti nobyo akas kankwana. Kanayon na kansapay nga ipasyar. Wen basta awan trabaho mi. Siyak ti pangibukbukan na iti oras na. Ay, imbag man. Sana kasi tinobyo. Makapawan ganas. Ala, apay mat. Agin nadayo kami lang aruden. Tan destino ti adayo ang lugar ti trabaho na. Manmano pa ngag-text. Once a week la siguro ngag-text day jay. Anya? Wen, kan maminsan la iti makabulan niya agawid dito lugar tayo, awan pa isem na ngag-internet. Iso amaliplipata kung tirupan na. Anya? Nalabos ka mat. Saan man, pudno ti bagbagang, Alice. Iso nga apalan ka. Takas ka ni Jojo, tinagbali na nobyo. Adda ka ni ti husto nga ida, Jojo. Mabalin mo ti mga asawa. Mama, Apay, awan pa'y plano yung agsimpakan ni Alice? saan may pena pagsaritaan ti may papaniti day tabanag, Mama? Ngamkid talaga plano ko ni kalay sa tinubyak. Wana, di tanto matlaang titurungan nyo. Iso nga isapsapayo kit din. Agkasar kayon. Nagpintas matanda ito ang lugar. Nagmayat tirik na kamakalang abiti presko nga angin. When, Alice? Mapit lang, ha? Ha? Alice? Will you marry me? Sing-sing? Will you marry me? Sinorpresa na ka. Uwan, Jojo. Makikalay sa akin ka. Umuna rabita ita. Ngam apa ka sila naliday ka? Jojo. Sorry no ita lang nga ibagak ti kinapod no. Kinapudno nga. Anya? Saan ako na nasinaw abalasang? Sorry. Amok ngagbaliw ti riknam. Gapo iti imbaga. Narabaw arason na ita. Tapno ipagam nagbaliw tiriknak. Ha? Ay ayatan ka. Kat ura niya pa tinaglabasam.
Dinto agbaliw ti bara ti pamatag ko. Ay ayatan ka, Alice. Agyaman ak. Kat noan yaman ti kayat mo adamagan, wano maamuan maipapan iti naglabasak. Nakasagana ka mang sungbat, Jojo. Ag-overtime ka, Alice? Saan? Urorayak ti asawak. A-girly dinner kami itirwar. Ay, wow! Agasaman, friend. O, agasawa kayon? Nga very sweet kayo lata, ah. Wana, day tamo ti pagyamyamanak. Taure agasawa kamin ka ni Jojo. Kaslagar aram lata kanyak. Ay! Kuma, makatumpong agtumot iti kasi ti asawa. Sana all. Ha? Siyak. Awan kami ni Genobiok. Sininaakon. Anya? Wen? Edi imbagak nga agsina kamin. Di na pa inay-ayo. Wen kung na nakatadagusin? Iswaday joy. Nag-break kami. Awan ka di pa, Alice, iha. Awan pa'y, mama. Kalkalpas ko laan nagbinulan. Ne, dua atawan ang ngagdandan na kayo ka ni Jojo. Mapay nga di kay matla makabukalan iti anak. Wan nga ron, mama. Apay nagpakita kayo iti doktor. Sana kayat ni Jojo, mama. Ngamin, siyak ti atapon na nga da diferensya na. Ne, nabartak man na nasimangpat ni Jojo. Ala, sabtam iha. Wan, mama. Jojo, umay kanta. Ba't anak? Ha? Diyak kasapulan, ti pa nangasig kasam kanyak. Lupas! Jojo? Oh, apay? Di mo maglo na may saka, Lupas? Saan nakalupas? Lupas ka! Lupas! Saan nakalupas ko naklangaro din? Awan pang managnak mo, tap na ibagam tigas na kanyak. Basta lupas ka, Alice! Sikat lupas! Saan kat asyak? Jojo, agawid tan. Parbagunan. Sana nga agawid. Anya. Ay, pagawidam nga rod. Mangirwara kiti babae. Anya. Sigurado nga orayan na kan ni Alice. Bayamon da dya babae. Tadinak matla maipayan iti anak. Ha? Awan sirbit ikinapintas. Kinasingpet ti asawa. No di nakamot maipayan iti anak. Jojo, nakaluto akon. Mangrabi ita yon. Da kayo latan timangan. Rumarak. Ni, papanam. Ad atin darami aparti. Kadwak dagiti katrabahwak. Rinabi arumwar ka, Jojo. Kano sumangpet ka, parbangunan. Numaipayan nagkumay iti anak. Awan panggapwak nga garamit iti kastay. Anya nga rin ti maramidak no talagang awan pa'y. Saan ta mapukawan iti namnama Aguray talata. Buwan atawan niyag din nata. Ngam di tamat la maaddaanan iti anak. Anya nga rin ti kayat mamapasamak. Palubosan nak. Tagsapo lagi iti babae makaipaay iti anak kanyak. Anya? Pangasim. Tadi naklaptan Alice. Agkinaawatan takuma. Jojo, narigat agdardarasudos. Agpanunod ka na imbag. Nagsaritaan min iti asawak da ito. Ket, imanugot ti asawam. Sana nagtagtagari. Ngam awan ti maramidan na. Masiguradom nga rod nga iso ti adda diferensyada. Wen, Mang Rohel. Masigurado. Marikriknak. Iso. Ti Lupas.
Rumarak, Papanam, agsarak kami ti bagbagag kan ka babae. Ama kaipay iti anak kanyak. sa anak mo man nugot iti pampanunutam nga ramidan, Jojo. Anak lang ti kasapulak iti daya babae. Awanin ti sabali pay. Basta sa anak mo man nugot, Jojo. Katapno saan nakapagpapasulan, asyak da diferensya na. Agpakita tayo ti doktor. Saan na masapol? Tasikat ti ayan ti problema. Awan pa managnak mo. Tapno ibagam ti kasta kanyak, Jojo. Sikat da diferensya na. Apay, adda nga rod pamanagnit mo, nga awan ti diferensyan. Adda! Anya ti kahit mo asawan. Alis. Oh. Anyat sangsangitam. Bigbigat niyag sangsangit ka. Imawag ni nanang. Nadisgrasya ka no ti kabsat ko kan ti asawa na. Anya? Kahit, kasano? Agawid ka yung lugar yun? Juan, Jojo. Sige. Ngam jak makasurot. Tani, jak makalangan iti trabaho. Apay adi mo kinuyog di asawam, iho. Adda trabaho, mama. Mabalin mo matagpakada, tamawatan da kamat siguro. Saanin, mama? Ay, iho. Noan niya mantisan niya pagkinkinawatan iti asawam, urnusan niyo kuma. Di yun uraya na dumakkel. Tamang ano day ti pakadadaalan ti relasyon niyo. Madadadael nga roden, mama. Ha? Anak gayam ti kapat ganita gasawa, mama. No awan anak, saan anaragsak? Nasaysayat siguro nagpakita kayo iti doktor. Tapna mo yu taramidan yo, iho. Awan diferensyak, mama. Ni alis dayan ti problema. Isuted daw diferensya na. Aniya? Kasi na masiguradom da ita. Kat di kay pa'y nagpakita iti doktor. Marikriknak, mama. Doktor ti magibaga no asino Basta. kada kayo. Jak kaya tagpakita iti doktor, mama. Ha? Sino day taubing akadwam alis? Junya, anak. Agbless ka ka ni tatam a Jojo. Agmano ak, tata? Bendisyonan na kati Diyos, naneng. Ala, sumar kayo. Sino day tingoping alis? Anak ko ni Junya iti kinabalasang, Jojo. Impaampon ko iti pimusaya na kabsat ko. Anya? Upat itawan na iti impaampon ko kankwana. Ta nagtrabaho akiti adayo a lugar. Aging nga imbilang dan kaspudpud nung anak da. Kat itatawanan ti kabsat ko amang padakkel kankwana. Ingkuyog kun ditoy. Alis? Kat lading itak no inlimod ko dahitakan ka. Ngam adalatakan ka naguraan nak, kat sinaanak, awan maaramidak. Jak mabalin nga ipilit ti bagikan ka. Kaya't kula panagnakan asa anak alupas. Nga awan diferensyak, tadakat nga rud anak ko. Alis? Kat adakan ka no naupay kan kanyak, gapoy tinaamuam. Nakasagana ak. Tanya ngay, nagilimod akmat nga rud kan ka. Ngam, agidawak lati iti pamakawan. Gapoy ti saan ka pa nang ibaga iti napalabas ko kan ka. Pasensya kan, Jojo. Kat sapay la kumata mapakawanak. Kat numaawatan nak, pagyamanak. Ngam no saan, awan maramidak. Nanang, apay nga agluluwa kayo amang kitkita kanyak. Makonsensya ak lang amin, anak ko. Gapo iti pa nang ipaampon ko kan kaidi.
Nanang, pakawanan ako, ma. Sorry, Iwan. Naimpampon ka itinay di kamsat ko, anak ko. Uray ata nasingpot mat day di mami kan daddy. Iso na lang ang tanatay damutan. Di kag danag. Adaak dito'y. Agdan natamanan anak ko. Katsan ka may bayan. Ipatpatag ka unay, anak. Ipatpatag ka mat, nanang. Intimplaan kayo iti gatas yu, tata? Nagpatimpla aya iti gatas. Kat saan mat? Ha? Inumam dayta. Tapno saan na masayang. Uwan, tata. Inton maminsan. Di ka bastag timplalatan no tsak imbaga. Wen, Uwan, tata. Siyak tinang bilin kan kwa nang itimplaan na kay tigatas, Jojo. imbagak aya nga itimplaan dak. Alis, Junya, anak. Sige, inumom day tanawan. Uwan, nanang. Ada ka mataniho, nagapwam. Ala, sumrakan. nagapuhak iti doktor, mama. Ha, kahit Apay, asyak pay, mama. Apay, ha, anyat kayat mo asawan, anak. Anyat impacheck up mo iti doktor. Agawid kami iti lugar mi, Jojo. Tamo ka saan a welcome kan kati anak ko. Kat ulitagtag daw iti pamakawan. Gapo iti panagilimod ko kan ka. Junya, anak, agpakadakan ka ni tatam a Jojo. Agpakada kamin, tata. Kat thank you kada kayo. awan ti rumbang a pagyamanam kanyak. Balasang ka. Ngamin, awan kinaimbag ngin pakitakkan ka. Ha? Sorry. No nagbali na kasoprado kan ka. Jonya. Alice. Pangasim. Di mo ipano tanak mo. Tanakasaganak ang mga ibilang kinkwana. Kaspudpud ng anak ko. Ha? Pakawanan nak. No imbagbagag asikati Lopez. Awan rupak ay parangkokin ka. Gapu iti nagkarapain. Ngamin, siyak, ti saan na makaipaaikan kay tanak. Anya? Talo a doktor tinagpakita kat agpapada timbagada. Pakawanin na kuma. Alis. Kat ulitek. Nakasagana ak amang ibilang kaspudpud nung anak iti anak mo. Ha? Agyaman ak, Jojo. Pagkaragsakak day ta nga imbakam. Jonya, balasan ko. Awagan nak matan iti tatang. Wen? Tasyak itan ti tatang mo. Wen? Wan, tatang. Ipatpatag kayo nga gina. Alice. Jonya. Di ka gisawang iti patapos, taamangan nulamutam to, tibukod mo asao.
Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.